الله أكبر، الله أكبر. الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хирал диналъул вацал, жакъа нилъеца бицине буго гьаб суратул ФатихӀа, ай АлхӀамалъул хиралъиялдасан. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абула буго, доб суратул ФатихӀа, ай АлхӀам, гьеб букӀарабанила Тавраталда. Муса аварагасул, гӀалайгьиссаламасул, къавм ягьудиявлъун лъугьинароанила. Гьединго гьеб букӀарабанила Инжилалда. ГӀиса гӀалайгьиссаламасул къавм насраниявлъун лъугьинароанила. Ва гьединго гьеб АлхӀам букӀарабанила Инжилалда, Забуралда, Давуд аварагасул, гӀалайгьиссаламасул, къавм гьалаклъилароанила. Гьелдасан бичӀчӀунаха, хирал диналъул вацал, нилъеда Аллагьас кин нилъ тӀадегӀан кӀодо, кин нилъ тӀадегӀан гьарун ругели. Цогидал аварагзабазул къавмазе, умматазе цӀализе кьечӀеб, гьеб АлхӀам цӀализеги кьун, гьелъухъги Аллагьасе нилъеца рецц гьабизе ккола. АлхӀамдулиллагь. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абула буго, щив чи вугониги жинца АлхӀам цӀалун, гьев чи вугила ункъабго Аллагьасул калам цӀаларав чи: Инжил, Таврат, Забур, Къуръан. ТӀобараб гьеб ункъабго тӀехь цӀаларав чи вугила гьев. Щив чи вугониги жинца АлхӀам цӀаларав. Дов Жабраил малаик, гӀалайгьиссалам, вачӀараб мехалъ аварагасухъе АлхӀам босун, дов Жабраил малаикас абун буго аварагасде: «Жив хӀинкъун вукӀанила дур умматалда. Жив хӀинкъун вукӀанила дур умматалда, гьанже жив тӀованго божанила дур уммат жужахӀалъул цӀаялса хвасарлъиялда». Ай, гъоб АлхӀам босун вачӀараб мехалъ абун буго гъос гъодилан, жив хӀинкъун вукӀанила дур умматалда. Фасалъилин абунха, гьалаклъилин абун, гьанчи гьаб АлхӀам рещтӀарабго, цинги жив тӀованго божанила дур уммат жужахӀалъул цӀаялса хвасарлъиялда абун. Гьанже гъоб АлхӀамги, хирал диналъул вацал, цӀадирабазда лъураб мехалъ ва цӀадирабазул цоги рахъалда доб Къуръанги лъураб мехалъ, АлхӀам бакӀлъулила Къуръаналъа анкьго нухалъ. Гьанже Къуръаналда жаниб бугоха, хирал диналъул вацал, 6676 аят. АлхӀамалда буго микьго аят. Гьанже лъабгощинаб аяталдаса цӀикӀкӀунаб буго, бакӀлъула буго гьаб АлхӀам. Суфьяну Саври абун, цо агьлуладасан, Аллагь лъалел гӀадамасдасан цояв вукӀун вуго, маркӀачӀго кквала цо къавмалъ имамлъи гьабун. Цинги АлхӀам цӀалалго чи гьав, маликияв, «Ийяка нагӀбуду ва ийяка настагӀин» абураб бакӀалде щвараб мехалъ, лъалодаса ун вортун ун вуго. Цинги доз вигьинеги гьавун, вигьараб мехалъ цӀехун буго гъосде, гъов щайда вортананданха. Цинги доб «Ийяка нагӀбуду ва ийяка настагӀин» абураб жоялъул магӀна ккола, хирал диналъул вацал: «Ийяка нагӀбуду», дица дуе лагълъиги гьабула, БетӀергьан Аллагь, «ва ийяка настагӀин», дица гьединго дуе, дудасан кумек-квербакъиги тӀалаб гьабула. Гьанже додинаб доб магӀна долъул бугелъулила абулеб буго гьас, жив нечон хӀинкъун вортанила, Аллагьас жинде абилебин, дуца дие лагълъиги гьабулеб батани ва гьединго дидасан кумек-квербакъиги тӀалаб дуца гьабулеб батани, мун щайха дол ханзабазул кӀалтӀе унев ва гьединго тохтурзабахъе унев. Аллагьас додин абилебин нечон вортарав чи вугила жив. Цинги нилъер кин букӀунеб, хирал диналъул вацал, нилъер нахъасан вачӀун цо чияс ботӀролъ жо кьабуниги нилъ рортилареб хӀал букӀуна нилъер. ГьедагӀангиха нилъ машгъуллъун рукӀуна дуниялалдехун, гьединго пикраби рукӀуна нилъер дуниялалда. Цинги, хирал диналъул вацал, цоги гьаб АлхӀамалда хадуб нилъеца амин абизе суннатаб буго. Дов аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб буго, жинде Жабраил малаикас малъанила доб суратул ФатихӀа, ай АлхӀам босун вачӀараб мехалъ, Дуца абейила, доб алхӀам цӀалун лъараб мехалъ, алхӀамалда хадуб аминила. Нилъецани алхӀамалда хадуб абулел гӀадинха. Цинги доб алхӀамалда хурхинабичӀогун. Цинги гьеб бугила цо Аллагьасул цо печать, мугьру гӀадаб жо, доб лагъасул дугӀаялда чӀвалеб. Нилъеца кагътида кин чӀвала печать, гьалагъадилан лагъасул дугӀаялда чӀвалеб. Цингиги абулебго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьаб жамагӀаталдехунха хитӀаб гьабун, нужецайила щив чи вугониги, нужецайила алхӀамалда хадуб аминил абейила, ай хурхинабичӀогун. Гъов имамас ахирисеб аят алхӀамалъул цӀалун бахъарабго, гъосул гъоб ахирисеб аяталъул хӀухьел кӀалдиса бортарабго, борчӀарабго, лъугьарабго, нужеца аминил абун абейила хадуб. Щив чи вугонигийила, жинца гьеб амин абун, гьединги малаикзабацагилъа абулеб аминила цадахъ. Щив чи вугониги жиндир амин, доб малаикзабаца бачунеб доб абулеб аминалда цадахъ одновременно добгун ккарав, Аллагьас гьев чиясул мунагьал чурулила, цере гьарурал мунагьал. Гьединго, хириял диналъул вацал, лагъас алхӀам цӀалулеб мехалъ, ай алхӀамалъул тӀоцебесеб аят, «АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин» абун абураб мехалъ, Аллагьас данде жаваб гьабулила: «Дир хиралъиялъха ва тӀадегӀанлъиялъха дир нигӀматал руго дуе дуниялалдаги ахираталдаги», – абун. Ва гьединго хадусеб аят цӀалараб мехалъ, «Ар-РахӀманир РахӀим» абун, Аллагьас абулила: «Дир рахӀмат цӀоб дуе буго дуниялалдаги ахираталдаги», – абун. Гьединго хадусеб аят, «Малики явмиддин» абун цӀалараб мехалъ, Аллагьас абулеб буго: «Дир лъикӀлъи, тӀокӀлъи дуе буго дуниялалдаги ахираталдаги», – абун. Гьединго, диналъул вацал, хадусеб аят цӀалараб мехалъ, «Ийяка нагӀбуду ва ийяка настагӀин» абураб мехалъ, Аллагьас абулеб буго: «Дир квербакъи, кумек дуе буго дуниялалдаги ахираталдаги». Ва гьединго хадусеб аят цӀалараб мехалъ, «Игьдина ссиратал мустакъим» абураб мехалъ, Аллагьас абулеб буго: «Дир гьидаят дуе буго дуниялалдаги ахираталдаги», – абун. Хадусеб аят цӀалараб мехалъ, «Сиратал лазина ангӀамта гӀалайгьим», Аллагьас абулеб буго: «Дир, ай дир аварагасул шафагӀат дуе буго дуниялалдаги ахираталдаги», – абун. Гьединго хадусеб аят цӀалараб мехалъ, абула, «Гъайрил магълуби» абун, «Гъайрил магълуби гӀалайгьим валаддаллин» абураб мехалъ, абулеб буго Аллагьас: «Дир хиралъи ва тӀадегӀанлъиялъха дуе буго диде гӀагарлъи, ай такъаррубха, дуниялалдаги ахираталдаги», – абун. Гьединго нахъа рагӀизабулеб буго: «Дир хиралъи, дир тӀадегӀанлъи, дир кӀодолъиялъха дица дур цӀар хъвала, ай хвезе гьабулила квешал чагӀалъа». Цинги квешал чагӀалъа гъосул цӀарги хвезабун, Аллагьас хъвала буго гъосул цӀар лъикӀал чагӀалъа. Гьеле гьединан, хириял диналъул вацал, Аллагьас нилъ кӀодо гьарун руго гьеб алхӀамалдалъун, цинги гьеб цӀализе ресги щун буго ва гьедин цогидал умматазе, цогидал аварагзабазул къавмазе щвечӀеб гӀадин. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, хириял диналъул вацал, гьаб кӀодоги гьабизе, гьалъул адаб-хӀурматги гьабизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.